Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ilal kahf. Fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqah. Wa taras samsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dzatal yamini wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal. Wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimali wa hum fi fajwatin min. Dzalika min ayatillah may yahdillahu fawwal muhtadi. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiba. Paman mongkoti sapa azlamu luwih zalim, ila ahada tegese ora nang siji azlamu kang luwih zalim mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ana wae ing atase Allah, kadiban ing kedustaan. Oleh gawe kedustaan binit batisari iklan nisbatno anane mitra anane sekutonan ilahi marang Allah Taala. Itu kaidah umum. Niki kala dawuh sapa Ba'dul Fityati sebagiane pemuda asal Iraq. Antar mereka rembukan, terus sebagian mereka usul libadin maring sebagian ini. Usulnya ngeten, wa idzi tazal dumuhum wa ma ya'buduna illallah. Wa idzi tazal dumuhum lan nalikane wis mutusna uzlah sira, mutusna berpisah sira. Rum ing para raja sing dolim. Maksudnya ketika kamu berusaha untuk memutuskan anti kebijakan raja sing dolim, yaitu raja sing nyembah liyane Allah. Wama lan kowe ninggalo perkara yang buduna kang padha nyembah sapa raja lan para kaum ilah ora kecuali Allah. Pakmu mongko mirya sira kabeh, mongko menuju sira kabeh, pengungsi sira kabeh. Ila kasih maring guwa. Yang sur mongko bakal gelar lakum kedue sira kabeh. Sapa rabbukum pangeran sira kabeh min rahmati sang rahmati Allah. Wa yuhayyi lan nyediakna sapa Allah lakum maring sira kabeh. Min amrikum ing urusan sira kabeh awanya diakno mirfaqon ing sarana kecukupan, mirfaqon ing tatanan kecukupan atau sarana kecukupan. Sebagian sira anu mirfaqon, sebagian sira anu martikon. Bikat rilmi kelan kasreme bapak sifat ilan takhaifa wa bil aksi lan lamus walide. Mirfaqon martikon. Mate kese perkara tartafikuna kang ngalap manfaat sira kabeh diilang mak rupa-rupane minggu saen sang mangan esuk wa asa innan mangan sore wa tarolan ningali sira ayuhan nadir wa tarolan ningali sira sinten sira sinten mawon sinten ningali asam sa ing tengene ira tolaat nalikane terbit apa samet nggo tingali tajawar utawa tajawar engkang meleset apa srengenge utawa ingkang menghindar apa srengenge iki kuna namanan ingkang condong apa srengenge pitasiti lantas get tajawar wa tasiti lantas get tajawar uta sira iki to tamiru tegese condong apa sama condong angka sihim ngeduwi sangka arah guane asabil kafi zat al-yamini ing arah kanan nasiyata tegese sisi yamin. Kaya korobat analikani suruh apa srengenge takribu mongko ninggal apa sama sing asal kafi. Ditinggal data simali ing arah kiwa. Manane takrubu tegese ngembarno apa srengenge rumi asal kafi. Wa tataja wa julang liwati apa srengenge anu sangi asal kafi. Pala tusiku mongko ora mekenani apa srengenge rumi asal kafi al-batata kan pasti. Taqwa hum fi fajwatin min. Warumuti asabul kafi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang utawa gua sing lapang atau gua sing terbuka. Warum fi fajwatin warum khale uti asabul kafi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang minggu saking al-kahfi. Mutata ing tegese barang sing jembar al-kahfi saking gua. Yana luhum merkolek, yana luhum iso nyentuh, iso ngenani. Rum ing asabul kafi apa bardurihi apa adume angin wana simuhalan sumilire angin wana simuhalan sumilire angin dari kami ayatillah dari kau temukan kejadian ayat makruh sebarang kang kasebut min ayatillah itu setengah saking kira-kira ayat Allah
Edala ini kudrodi di biro-biro dalil kekuasaannya Allah. Maya istilah. Manti sapa wong iku yakin nunjukna sapa Allah bahwa mengote man ku alim dadi ku hakikate sing do petunjuk. Dia mestine matane al-mudati dengan dia. Tapi ini dikira ai kita mun boten dia. Wa manti sapane wong iku iku nyesatna sapa Allah falan dadi. Monggo ora bakal metu sira lagu maring man, ora kok peduli walian sing wong sing dadi kekasih mursidan ingkang mungkin. Watak sakulan nyongko siro bumi asabal kaki, laur aita diparen ningali siro bumi asabal kaki, buat tingali kodon ingkang melek. Muntabihina tegese ingkang melek kabeh. Mergo li anna ayunahum korona sak temne pira-pira mripate asabul kaki mulfatihatun kebuka. Utai kodon jam uya kodin jam lapat yakodin, manane mulek yakidin jam uya yakidin jam lapat yakidin. Jika teriko iklan nasroiko. Kalau hale te asabul kaki rukudun wong sing turu kabeh, niam tegese wong sing turu kabeh. Jamuro iden delapan niam jamai wong sing turu. Lapat rukut jamuro iden jamai lapat rokit. Wan qalibun lan mola malik insun min asabul kaki datalan ini ing sisi kanan wada kasimari lan sisi kiri. Jadi turu 350 tahun. Si Allah tak sholat supaya ramangan apa al-ardu wa bumi. Lukumakum ing pira-pira daging-daginge asabul kaki. Wakal burung utawi asune asabul kaki iku dadi turu ingkang gelarno, ingkang jujurno terus wiro ayi ing sikil ngarepe asu. Ya teyi tegese tangane asu. Sikil ngarepe asu dijujuro mengarep diwasi di ana ning mulut gua. Di sinai kaki tegese ana ing mulut gua. Wakal lan ana toko asabul kaki dan pola gunalikane padha malih toko asabul kaki. Sampai nak turun mulak malih katane boten nopo disebutkan akhir. Ingkola kau mau melok malik opo asu. Bahwa hal itu asu yang mislunis pada ni asapul kaki fenomen dalam gaya turun. Turunnya yang molok melek. Walau kau doti lah nopo. Jadi nak bang jatuh itu turunnya nopo. Oh jadi mau sedikit. Nak turun lalu ketok nopo. Melek. Boleh bujur ni malah wedi. Aneh-aneh. Orang nak nganggur aneh. Ata boleh ati ngeten iki mereka ada wong soleh di dunia pengiran. Sampeyan ora soleh tapi kepengin koyo wong apa? Soleh. Ibu-ibu soleh iki Pak. Lawit tolak. Lho nggih to. Sampeyan turu ben ketok melek iku kan ben ketok jaduk ben dunya aman. Berarti wong kedunya nang bakal jadi wali paham. Mereka duwe ijazah demi ngamanah tuh. Tapi ciri wali mah mergo ninggal tidak tampil. Paham? Bahwa teatur misul padanya asabul kafir nauming dalam turu walia kodati lan. Lawit tolak salamun ningali siro ane dimingatasi asabul kafir. Lawal le tarik tine lumat iu siro berlari siro menjintani asabul kafir siro dan lan lamari tenan. Wala mulik tak lan yektine bakal den kebenaran siro. Kita sisi lan tatin wala mulik tak watafi silam takut kata sira kita wala mulik tak minjul tani asabul kafir kue diketahui rukan apane begini rukan apane begini atau rukan apane begini disukunin cin dan sukunin air rukan dua gemialan dumai air rohkan bisa pak mana arum nyegah dunia asabul kafir sop Allah birrobi kelawan kafilah atau kelawan iki coro minjuku ahad tentang ne wong suci alaihi mengatasi asabul. Wakadari kalang iku mungkin kabeh kama pala kaya oleh nglakoni sing di asabul kafir mak perkara zakarna kamu nyebut ingsun. Bahasna nang eno ingsun bumi asabul kafir ayatna bumi kecil nang eno ingsun bumi asabul kafir. Ya tasalu supaya saling berdialek, saling tanya sapa asabul kafir dalam antarane asabul kafir diambak. Anhalihim tanging keadaane asabul kafir wa muddati luktihim lan mongso menengi asabul kafir. Bon, mereka dialek. Di antara dialek yang ngeten, pola ngucap pokok-pokok itu sing ngucap minuta yang asabul kafir. Kam lagi pun, kapan gue menang ini? Kalau pada ngucap soko sebagiannya asabul kafir, lapis nayoman au pak doyo. Lapis nama menang kita yoman yang sedino au pak doyo menuto yang separuh edino. Li anak berperang saat ini asabul kafir kuda kol, pada mancing soko asabul kafir al-kafar yang dua. Oleh mancing indatul isamsi nanikane mata esrengeng. Lalu itu lan tentangnya sofa asabul kafir terburubian nalikane surupe sering. Dene mlebu gua pas esok tangi pas sore. Lah pas ono mongko padha nyangka sofa asabul kafir
Anaru tak temne huruf iku huruf yang mudhuli iku mlebu surupe dina mlebu. Jadi rumangsane misale dina Senin mlebu tangine ya sore dadi dina apa? Padahal untuk 350 apa? Ya kacau ta. Untuk 350 tahun rasa turu mesti apa? Ane saiki kata soleh tenang dulu. Ya kan sangat terus. Kalau mau kepadanya kota Pak Sabul Kafi, anak tak kena surat huruf, iku ya mau huruf ya betul. Iku surupnya dina apa? Dikira dari yang sama. Semua kalau mengkonowi pada mengucap sopa asabul kafi, mutawak kisinan kali mungkin kambing kafe. Orang komentar kafe, nanti menyerahkan urusan yang Allah tidak kan dalam mengkonowi kafe. Oleh dawa ngaten, gue serata bakas, gue pikir oleh dulu serok hukum alamu gimana lagi. Rob hukum dari pengiran siro kafe alamu dan tinggal berso dengan berso iman perkara lagi. Itu kang menang siro kafe, kang turu siro kafe. Saiki papatu mongkon-mongkon sira kabeh akad gabung salah siji sira kabeh biwari ikum kelawan koin sira kabeh utawa mata uang sira kabeh utawa biwar ikum kelawan mata uang sira kabeh minta disukuni ro lan sukune ro biwar ikum maka sira kasale ro biwari ikum mate sira iki bibit ikum tegese kelawan mata uang perak sira kabeh dadi yo ikilah Fito, atau hari bilang warisikum, bilang Madinah kemarin kota. Sama yukolin kang den ucap nopo ngene, inaha tak temni al-Madinah abu sama takkan den arani ala yang sakit torosus. Dipakai roh soal pakai torosus. Kalian dirmoko becik ningali sopo ahad, ayuha askato aman. Dine utawi Madinah itu askalu api apane to aman, apane panganane halal steril. Ayu api matil Madinah di sekece utawi dine jero-jero panganan kota. Halal ingkang halal apa ayu. Pokoke blonjo golek panganan sing halal. Kayak timongko nekakno sapa ahadipun ing jero kabeh iki kendaraan rezeki minggu saking ayya askato aman to minggu saking to aminal Madinah. Wal ya kalah to. Lan becik lono sapa ahad. Wala isirona lan ojo sampe ngetokno sapa ahad digun ing sira kabeh ahad dan ing maksudnya kena bojo ning kota hati-hati sampai konangan raja-raja sing doleh. Konyongkone keadaannya masih sama. Innahum lan yang soleh rawan iku sah. Jadi wong soleh malah piye ora rawan. Lugu Pak. Saiki wong soleh iki pinter-pinter. Pinter boleh itu jadi rapati soleh Pak. Wong soleh ora rawan. Iki wong soleh napa? Karuan sebagai radionya. Innahum satene para raja iyat parulan iyat daru lamun menang to nantok sapa raja lan tak balane aliku ing atase sira kabeh. Yarjumu mongko bakal balang utawa bakal ngrajam sapa raja tak balane ing sira kabeh. Ya suruh dite bakal ngrajam sapa raja tak balane ing sira kabeh bila iklan rajam. Ayu itu kum to balekna sapa raja tak balane ing sira kabeh. Dibalekno kimilatihim ing dalam agamane raja sabalan. Lan nek nganti dibalekno walan templek ulang ora bakal bejo sira kabeh idan nalikane mangkono. Infotum lamun bali sira kabeh similasi ndel agamane raja, kowe ora bejo abadan ing dalem selawase lawas. Abadan ing dalem selawase napa? Boleh kula terang lagi jadi masalah asabul kafi itu rata-rata tiang itu meyakini tak iki derek Syria. Wilayah asabul kafi tak mangke derek itu napa? Ya, tapi itu tidak musmalah, tidak musmalah. Kurang baca cerita hukum fikih pun ya. Ada dua ketentuan masalah ngadepi raja atau penguasa yang zalim dan Anda tidak mampu menandingi. Mesti lemah. Sisi dia itu hijrah. Dan asabul kafi ketika dipaksa yang berlolo, itu mutus napa? Hijrah. Fakwu ilal kahfi yang syirlakum rabbukum ya. Itu sama dengan Rasulullah ketika para sahabat ngadepi kafir Mekah dan Imbang terus memutuskan sahabat-sahabat yang hijrah kemudian Habasah. Ini kalau kita dari segi hukum. Ini kok ansal. Begitu juga tak berusaha wonten usilah masalah jika kamu di mana-mana maksiat atau ada maksiat itu boleh usilah. Sebagaimana yang dilakukan ashabul kafi. Jadi pada kue kecerdasan terus mengikuti milah mereka, keadaan mereka,
Walan tuflihu idan nopo abada. Kalau buat perlu cerita sing berbau-bau kalau nanti tulis ning omah mati ra kok. Nek jane cek ra kok. Kulo nyuwun jenengan ngaji kula ngaji kalian kita. Niru asabul kahfi niru kesatriaan. Ojo kok niru perkara omah ora nopo. Soal asabul kahfi taruhane nyawa. Berjuang demi tahu. Taruhane nyawa berjuang demi tahu. Terus buat simbol nomor nggo jaga omah ben boten. Cara pulau nggak pasti kerja ini dan jadi cara pulau mergani para pejuang tiru perilaku wani mati demi agama wani ninggal anak keluarga demi apa buatan masalah-masalah yang berbau buatan ya misal mau nulis orang misal tapi ampun berlebih ini penting mengatakan karena nanti yang ditiru Rasulullah yang disyariatkan Rasulullah itu juga hal-hal yang menyangkut tauhid. Terus kalau mau tahu ini hadis sobat. Yushiku ayakuna khairu malil muslimi golang yasba'u biya sya'fal jibal wa mawaqi al-qabri yafiru fi dinihi minal fitan. Nanti di akhir zaman itu saya khawatir ada satu zaman yang sebaiknya orang itu hidup di lereng-lereng gunung. Mau bawa wedhus siji taluru. Mau demi menghindari fitnah. Sebenarnya gambaran negatif Nabi tentu kalau sekarang ditiru bukan mungkin. Jadi orang soleh, misalnya ulang yang India kayak maksiat, terus yang gunung bawa wedhus loro. Gak ada wedhus loro, nama tiga nak ngelak di mobil susunya di perut. Kau harus ya disembelih. Nah tapi anak-anak gitu semangat godong dan sebagainya. Mau yakir rugi dini minal fitan ini semangatnya namun tunggal yakir rugi dini minal fitan. Yang penting agama atau akidah itu diselamat. Buat ini kalau cerita cara menyimpulkan Rasulullah misalnya tentang ashabul kahfi. Terus Imam Ghazali dawuhnya, jika kamu itu ulama dan Islam maka haram. Atau tidak ulama Islam tapi akidahnya belum kuat juga nopo. Karena nanti Anda akan mempraktekkan Islam secara subjektif, secara sepihak. Ternyata ini kalau sudah tentu dan ini saya lakukan. Dan semua ulama juga melakukan ini. Alaikum biditar wasiar. Kamu dalam ngadepi orang banyak. Itu punya baju dalam dan punya baju luar. Disebut ditar kalian apa? Syiar. Misalnya gini, ini contoh paling gampang. Saya tambah seorang kiai. Punya uang di bank 2 juta atau 1 juta. Atau punya beras 10 kilo. Pokoknya kiai mampu. Maksudnya hari ini Anda ada kelaparan. Terus di adat kampung itu ada fakir miskin, yatim gitu. Punya cara selamatan. Mau hitung dina di bapaknya atau apa. Miskin sekali, kita tahu dia itu miskin. Ngundang orang 50, kira-kira yang saya 1 juta. Karena saya ini kiainya, tentu bisa ngonibus 10.000, berapa bisa. Kita juga dapat berkah. Kira-kira nilainya 20. Ini rumah tenang gitu. Yang biasa niai yang begitu, benar-benar tersesat di jalan yang terang. Sampai tersesat di jalan yang apa? Selama ini hukum sosial kita, nak diundang orang melarat itu kok. Alasannya nak diundang melarat sakit. Maka kita ada. Selama ini saya juga datang, asal saya nggak ada itu. Nah, lalu saya sering bilang ke santri-santri saya, termasuk saya bilang di sini. Menurut aturan agama, itu yang kaya bersedekah sama yang miskin. Sehingga lucu sekali dalam pandangan Tuhan, nak gue nomor berkat sama merasa salah. Bagaimana mungkin Anda yang lebih kaya menerima sedekah dari yang lebih? Ini bukan urusan tahlilan hukum syariat, bukan juga urusan itu kan debat atau apa. Ini urusan sosialnya. Menurut aturan agama, yang juga ngekei itu marah. Tapi ini ada satu kejadian sosial di mana orang duwe gawe, yang juga dari biometrilah, ya nopo contoh marah. Paham ya? Nah ini sampai harus punya 2 ilmu. Ilmu sosial adalah kita harus datang dan menerima berkat itu, karena kalau nggak diterima ya sakit betul. Bagi yang ngasih dia sakit. Tapi sampai sebagai orang yang waras secara agama harus berhitung utang. Harus berhitung apa? Jadi misalnya kalau nilainya 30.000, mau kapan-kapan anaknya pakai itu dalam pulau. Memang harus jangan ekstrim. Misalnya kalau hari itu kamu kasih mungkin tersinggung. Tapi kan harus hitung utang. Entah 1 bulan ke depan, entah setengah bulan ke depan. Pokoknya kalau ada momentum tepat harus kamu kasih 30.000. Senilai berkat yang kamu
Sehingga sunnahnya Tuhan bahwa yang sudah ngasih wong larat masih jahat. Ojo kowe dadi wong sugih sing juang kadang kiai ini enggak bisa untuk berbang murah rokokan belanja damai barang. Itu ngawur. Kitab itu. Tok nang apa. Karena enggak ada ajaran agama wong larat kok sedekah wong sugih sing ana wong sugih sedekah. Itu harus kamu meskipun kamu punya seni cara mengkasihkan. Paham ya? Merasakan tidak pengen bisa. Amerika terus melakukan. Ini jenis alaikum bisa. Ini harus sampai pegang. Ini agama. Itu dulu gitu. Rasulullah itu gitu. Rasulullah kalau dikasih orang lebih miskin, dia itu. Ya Nabi nggak langsung balas, tapi dia itu. Sampai Nabi itu punya datanya. Arti ini hilang gada, arti ini hilang gada. Sama isi-isi. Jadi disebut Quran, wa idza qayyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rud. Jika kamu dikasih kehormatan dari orang lain, maka balaslah yang lebih baik atau setidaknya banding. Itu tidak hanya masalah salam, masalah harta, masalah sosial juga. Mau coba bahagia, biasanya pasti dikei juga mikir. Kalau marah-marah, itu gede seperti itu. Juga dinurani. Lu coba ya, sama juga kan. Kurang setengah juga, misalnya duit gawe tak 5 juta lek kroso. Omongnya wong larat duit gawe tak 2 juta. Tapi kalau semua orang berpikir kayak saya, wong 40 sing diundang, kroso diutang kabeh 20.000 suatu saat balik, itu suatu saat yo im. Saya sing waras kita ini balik motor baru. Tapi kalau yang waras semua, itu suatu saat saya berharap yang ngaji di sini jadi wong cewa. Mergo ajaran Nabi wong juga nek gak kau wong larat. Ora kok wong larat nek gak kau. Ini pegang. Ini bukan urusan sok suci, tapi ini aturan agama. Cuma kayak rasa sok suci langsung balen ekstrim. Napa? Ekstrim tidak baik. Tapi harus praktek. Makanya saya ini kalau kita habis di nikmat, saya senang sekali. Dengan perilaku saya syukur sama Allah, gak jadi mungkin gak bersyukur. Itu kita sampai tahu, kejadian ada pergedangan, duduk-duduk perkara tak cerita. Ya Dedi, mau saya yang mati itu bapaknya. Anaknya loro yatim kan. Bapaknya lagi bermati. Tapi ada kita, misalnya Nabi Tunggino, ini bukan tentang tahlilannya, ini bukan mulai urusan tahlilan. Bapak bermati, ada acara tujuan. Kita dikasih berkah. Nah, dia ini di sana. Padahal jelasnya ada yatim 2, ada yatim 2. Melarat. Wong melarat itu tak dulu yang melarat kabeh, ayo melarat mertuane kene Mas. Melarat kolektif. Lah menurut saya enggak harus mengembalikan itu yang duitnya melarat, Pak. Ini tidak kena kitab gitu. Misalnya, wah, kami melarat lo seru dibanding kubur, ya itu tidak apa-apa kalau melaratnya dia lebih nomor, lebih nomor. Dan itu ya banyak juga lebih duit. Tapi serem itu orang tinggal nomor, serem. Tapi kalau yang enggak harus dihitung. Makanya dulu ketika saya masih mau musyawarah fikih, masih belum pensiun, saya masih di rumah musyawarah fikih, itu ada pertanyaan. Ini rumah tenan biasa niat itu sama. Kira-kira itu apa sih kena hisab? Mungkin dikatakan orang awam, jadi awam harus bebas. Hitung dinane mayit, ono yatim itu sing umur 15 tahun turun balik. Terus gue diundang. Jika imangan, itu hukumnya halal tau. Sebagian kiai yang biasa undangan, itu halal jadi adat. Dan kiai ekstrim, haram itu termasuk inna wadinya yang kuruna amalannya tamar apa? Gulma. Mungkin itu dunianya cahaya aten. Mau nabok pangan kue lumayan, nono tak juta orang gitu akan ada tubuh. Gara-gara digorbudakan, Walau hubungan terang. Kalau termasuk lasin artinya orang yang suaranya didengar itu ngobrol beda tapi malah kok ada. Andai kan tidak ada acara undangan kan ada uang 2 juta yang masih dan itu bisa dulu saya yakin butuh buku-buku seragam sih gara-gara apa undangan. Misalnya ini kan mana atau proses dunia jadi murah nih Pak. Ini gitu dong. Padahal harta itu sudah milik anak yatim ketika bapaknya mati. Secara hukum wirota kan otomatis intikal miliknya apa? Nah itu makanya saya minta supaya sama terbebas dari kita.
itu mutlak. Keputusan musyawarah itu menjawab hukum formal saja. Memang selama ini di akam itu bahwa keputusan NU maupun di dunia itu ada keputusannya. Tidak apa-apa karena hukum ada. Tapi itu hanya hukum formal. Tapi hukum semua diri kesuan pengeran tetap orang bisa. Paham ya? Jadi sama itu mutlak. Sama menerapkan proses itu jadi kesempatan tobat. Jadi kesempatan tobat. Itu mutlak. Karena aturan pengeran nak ngelola dunia saya. Nah, ibu juga kalian takdir. Hendaknya menahan di. Karena awam angkana warnian, ibu butuh kalian. Lagi nak sing fakiran oleh kalian pun. Bilma'ruf itu ya ada etikanya. Itu sebab selalu lihatlah mahabta tidak berlalu. Ini anak itu mengumpulkan fatwa wilayah. Amalan katuwa isrofa wa tijaran ayam. Angkana warnian kalian takdir. Angkana fakiran kalian pun. Jadi sekarang kita ini kudu ngitung. Nah ini namanya bitar wasiat. Eling-eling terus pulang itu. Nah itu yang termasuk uzlah kata Rasulullah. Seorang ulama atau siapa saja yang mempraktekkan itu juga termasuk nomor uzlah. Jadi kitab badan kita. Abdan rumah anak kata Rasulullah. Badannya, fisiknya bersama manusia. Wa arwahu rumah Allah. Wa filiwatin wa qulubu rumah Allah. Jadi kita ulama ini fisiknya bersama manusia, tapi hati mereka bersama Tuhan. Jadi misalnya kalau juga undangan kalau saya tinggi. Secara fisik aku yang malah mangan, karena umumnya orang kalau diundang ya ikut mangan. Tapi roh kita, hati kita nggak butuh pemain pengirang. Masuk mangan dunia saya tinggi, kok lu banget? Tetap saya tengah loh. Kok lu? Padahal orang mau undangan, kira-kira orang duit orang minta yang tertinggi. Itu ini ya. Jadi misalnya uang waras kabel itu tetap nak tolong pulang yang saya katakan lumayan. Saya asing waras loro membalik kita. Saya ulang tuan. Memang tidak harus ekstrim kan, tapi saya minta tetap itu nopo. Itu solusi roh tengah-tengah. Ya jaga sini-sini tapi ono roh pengiran tapi cepat gitu sampai kita berdua ancaman innalladzina yaquluna amwala jannah zulman innama yaquluna fi budunihim saya seorang roh. Selama ini kita kan alasannya, tapi ibu ikhlas. Cara karo ya sekali wong mati, dunyane intikal ning anak ning bojo sesuai bagian masing. Nah, duwe anak itu bojo mau dilihat seperdelapan. Ya, walaupun rubu mimma taraktum illam yakul lakum fa in kana lakum waladun falahun nasumuno mimma. Berarti bojo, kalau ayatnya mau melihat seperdelapan dari aset. Berarti kalau dia nggak tunjangan, kalau betul dia ikhlas, ini seperdelapan itu jumlahnya berapa dan benar-benar yang dipakai hanya ibu. Tapi orang-orang yang Jawa di Tigo kan jangan semua. Itu coba panan, bukan paham itu coba panan. Paham ya? Nah itu saya minta sampeyan kudu nurani untuk menembak. Cuma dengan cara yang tidak ekstrim, yang tidak menyinggung. Minimal sama niat lakoni walidah itu tidak liatin pahayu bi ahsana minha auru. Itu hebatnya syariat Islam. Jadi hukum sosial itu dari utang. Jika kamu diberi penghormatan, entah itu salam, entah penghormatan, entah materi, lalu kita pahayu bi ahsana minha. Balaplah yang seimbang. Auru 2 atau minimal. Paham? Ojo mau nanti kayak uang tenang, jodoh, apalagi yang nanti itu saya yakin, Lalu ya termasuk Islam, terus itu juga termasuk apa? Sehingga di barat yang kita tahu suatu saat bareng ulama-ulama di bulanan Islam, sudah ada ulama yang ngajar, terus dia dengar kasih, kamu enak-enakan ingat saya, tapi kamu meninggalkan hamba-hamba saya tanpa pembimbing. Sehingga ulama-ulama mewajibkan harus mengajar. Tapi tetap usia. Jadi misalnya saya tetap ngajar, tapi hati saya tetap nomor hanya udah begini ya, kalau saya punya umat banyak, tetap menen. Ini nanti acara wali songo, terus beli sama kan itu akeh. Nanti pemanitiannya yang mafi anak. Paham ini. Kalau saya begitu berarti saya ada usia, karena sampai tak materikan. Saya ada bakat kiai lain saya, dengan itu kan saya mematerikan tapi dari ngaji kuno kemudian jadi investasi kan. Tapi saya kalau ulama tetap usia. Sudah ngaji saya itu ya Pak, mereka itu Pak. Ya ada bisa dimaterikan ya biasa.
Itu namanya pakai mental ulama. Jadi kita pakai ulama. Ininya tetaplah atalukum alih asro, atalukum alih imam. Wah, ini tidak perlu jadi uang. Tapi ya benar memang harus dilatih. Nanti kalau pernah kenal Rogen, mereka ada di juga, paham ya? Jadi saya kenal Rogen itu orang kok perkara Rogen Abid Gordon. Nggak ada potensi jadi uang. Artinya kan tingkat ikhlasnya relatif gampang gitu, paham ya? Paham ya? Jadi tidak sama kepengen ikhlas, monggo ganjaran itu. Dijamin enggak ada prospeknya, enggak ada. Nah itu harus begitu, harus dilatih. Mergo ciri utama Nabi itu kita diul mursalin. Dan surah Yasin. Mursalin itu jeneng kita diul malah alukum. Jadi ciri utama Rasul itu orang yang enggak minta-minta upah, enggak minta-minta kompen. Itu di Quran diulang berulang. Kadang istilah alukum ali ajro kadang alukum ali imam. Itu ulama harus gitu. Kalau organisasi enggak ada uang tidak jalan. Kita pura-pura seakan-akan butuh. Tapi kita butuh tenang jurah ulama butuh apa? Jadi kita, ya itu ya termasuk usaha, itu ya termasuk apa? Paham ya, berarti makna usaha itu luas sekali. Jadi saya punya contoh banyak. Dulu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, itu kalau nanti cerita tentang itu, Nabi Muhammad ini, terusnya ini. Di Quran itu orang-orang baik, itu yang digunakan amalan billahi wan nahar, terus sirroh, wah. Itu dulu Sayyidina Ali itu nak meraktekno manual. Jadi beliau kalau punya uang 4 dinar, 4 nomor dinar. Jika ada uang sirot, terus jika ada neh naharon, jika ada neh alamiatan, jika ada neh lailan. Jadi samping manual di sini aja nak dijual. Nah saudara itu manual. Ada yang dikasihkan orang secara jaron. Karena kalau orang alim tidak pernah sedekah secara jaron untuk dikira masjid. Jadi gak gawe sunnah yang baik. Makanya ditunjuk saudara di panik hikmah. Tapi kalau kue sedekah selalu di syuting mata, di syuting wong terus, jangan-jangan dia melari ke dono sirah. Kue nak sedekah rinan kok kadang wong kelaparan bengi, jadi ono bengi, ono. Itu dinari sampai 4 kali. Disebut alladzi dan itu nama lagu bila di mana sirah, wala. Itu sampai dinari manual. Nah itu yang dibuat dari cerita ini adalah cerita Rasulullah. Itu saya baca itu sampai nangis. Ada orang Yahudi di pinggir pasar Madinah. Itu kegiatannya misoi Muhammad. Gue tidak bisa. Ini tidak dengar ini Muhammad. Wong kok ngaku nabi tenang yang mustahil tidak. Wong itu picek marah, senengan jalur-jalur. Dan itu nabi itu kalau pagi itu dua istiqomah itu bawa kurma sendiri. Gak ada sahabat pun yang tahu. Itu dikasih sama. Dikasihkan. Dia tidak dikasih. Dikasihkan. Terus walhasil ini cerita walhasil suatu saat Rasulullah itu wafat pesan tengah Abu Bakar. Ya Abu Bakar, saya ini punya amal diri yang nggak ada orang tahu. Satu pun nggak ada orang yang tahu. Tapi karena ada amal wafat, kamu tak kasih tahu. Saya ini punya istiqomah, ngekei makan. Wong ya uji dan bisa ya aku terus dipikir apa? Itu orang aja. Jadi bisa iwak. Tapi Abu Bakar, ini contoh sirone. Tapi Abu Bakar dilakon. Dikasih kurma. Terus si Yahudi ini tanya, kamu siapa? Abu Bakar, ya saya biasa ngasih kurma kamu. Enggak, dulu tanahnya itu harus kayak kamu. Ini cerita, dulu itu tanahnya harus kayak kamu. Barang setelah diceritakan, terus kata Abu Bakar, yang ngasih kamu, itu orang yang bernama Muhammad. Yang menurut saya Rasul, itu orang Yahudi yang memuat bisa jadi. Ternyata orang yang sama ini sapi soli terus, itu orang yang paling berjasa tiap hari ngasih apa? Mana? Dia itu iman. Itu barokah amal toko. Dan itu Abu Bakar itu. Abu Bakar itu ada seorang janda ketika dia jadi khalifah itu permanen tiap hari apa kira-kira gajinya habis itu diantarkan. Ya dia macam preman, macam awam. Walhasil suatu saat akhirnya si janda ini tahu bahwa itu Abu Bakar terus sungkan ya. Setelah itu Abu Bakar mengutus utusan. Nah, suatu saat si Sayyidina Umar jadi khalifah mau niru Abu Bakar. Tanya sama janda itu yang ada awam. Menurut kamu khalifah yang ini gimana? Oh, khalifah itu mau berdiri, kamu ngurusi ronto, kamu ngurusi kaum nokolom. Kamu tidak nabi pengira. Ya maksudnya padahal ya Umar, dia mau bisa Umar. Ya ampun ngoten Bang, mungkin jarang ngertos.
Iya, tapi khalifah ini orang iki, maksudnya kelakuannya orang ini iki. Sayyidina Umar pulang, dia bawa gandum dikasih. Bang, khalifah itu juga terlibat sing saya, dia minta yang kata, badan saya urusan enggak. Iya, tapi dia kelakuannya begitu kayak Abu Bakar. Sesuai takut. Itu sampai berbulan-bulan berhari-hari Umar itu masa awam yang rumah rodo yang kemelek itu Bapak. Itu ya enggak tahu kan, ini contoh. Jadi betapa ulama dulu itu mengemas amal itu mulai cara firman sampai cara nama Allah. Jika pengamal mengenai wong yang bareng. Enggak apa nyerano yatim piatu ngendani ana pengajian di Pulau Wongap. Padahal wong tiga itu wong akeh ora pati seneng. Ora pati napa? Tapi tentang adat itu ya keliru. Mulai hari itu dididak. Baik, orang adat mono kalau nglakoni tapi hati ojo men. Kamu punya cara sendiri tentang sedekah yang khasnya ulama, khasnya orang-orang itu. Kalau udah rusak, agama bisa rusak. Kalau ikut tren semua bisa. Disebut Quran apa wala witab al-haqu ahwa'u lafaz dari samawati wal ardi wa man. Andaikan kebenaran itu anut seleranya orang banyak, pasti dunia ini. Kalau pernah diskusi ini, ini poso-poso. Misalnya ada si A itu terkenal wali, doanya mati. Terus kemudian si A terkenal sangat terkenal sini. Ya dia kalau sama tamu sini, sama orang minta doa di sini. Tak pernah ditanya, itu sirinya apa? Ya sirinya walinya benar-benar Eden. Nah wali kata tuh naga, jadi wali dan wali goblok. Itu begini logikanya gampang. Masyarakat kebanyakan, nah ono wong terkenal dungane mandi. Itu misalnya tinggal di SPBU dungane, tinggal pabrik dungane. Apa itu kepentingan materi ini bisa apa? Kalau si wali ini nuruti, berarti wali ini terjebak masalah materi. Kewalian dia tentang urusan kesalahan amal sekarang di materi. Lah kali nak orang mandi, boleh ngobrol. Boleh apa? Nah, kalau wali ini wali betul ilah dan irsyadul khalqi ilah ngajak uang ning pangeran, tetap dia tetap sinis. Misalnya, saya ingin saya terkejut kalau dengan kesana tambah lari. Jadi harus berani ngomong sih. Wah, nanti aku pinter jenengan urusan laris no SDG. Pinter kok ngomong sholat, di sebuah di sepuluh. Dia harus berani ngomong sih. Meskipun akhirnya orang ini kecewa karena nggak dituruti di dunia. Tapi dunia itu ono rahmatan lil alamin. Nak panjang iki ono wali-wali sing tetap konsisten hanya membicarakan urusan akhir. Nak nganti wali iki katut bakat dunia berarti sentek. Dunia ora dipatok. Mergo kabeh katut masalah nopo. Memang sebaiknya jangan dituruti. Kalau berkali-kali diundang terus nggak nopo. Jadi ya perlu tetap jamak. Gusti pangestu niku sebuah laris mungkin nak laris mungkin pulau bedakan di rumah santri zaman dulu beda. Wah ini bener-bener pulau. Kita cuma pulau bagian bunga itu kan mandi. Nah kalau anak bagus malah mati. Tahu? Enggak ini biar sampean tahu. Karena orang awam itu lucu. Ini yang pernah kejadian nyata. Saudara-saudara kaya di era Abdul Qadir Jilani itu ya banyak yang suami Abdul Qadir minta doa supaya dagangannya tambah. Abdul Qadir marah-marah. Pulang termasuk kesabet. Abdul Qadir itu malah bujuk. Mamus, wailak sial gue. Jauh-jauh jancok. Aku jadi wali, perkara ini dunia tak kalah pentol. Nanti kalau jadi wali malah kewarai caranya seneng dunia. Wong dunia wawak gue tak tolak pentol, malah wali itu gue dunia gue. Utak tem bener wali, mati. Kan lucu kan, orang jadi wali itu kan karena meninggalkan dunia, atau tentang itu. Barang jadi wali, dungane mandi, wong mau jalur itu, mau supaya dunyanya tambah akeh. Terus hubungannya apa? Korelasinya apa? Kan nggak sambung kan? Nah jadi Abdul Qadir, wah aku jadi wali, perkara nggak seneng dulu. Barang jadi wali, gue kondungan, atau gue tambah tuh. Utak tem belum dapat. Anak bil maghrib, anta bil maghrib, podo karo aku nang pol kulon, aku nang pol wetan. Lah aku bocah ngetan. Nah, tapi sampai catat, Syekh Abdul Qadir jenis begini itu justru rahmatan lil alamin. Karena kalau masih ada orang soleh kayak Syekh Abdul Qadir, Allah menurono azab, pikir-pikir, betul dia anak wong soleh. Padahal nak rawa azab, sing untung ya wong akeh. Paham ya? Jadi pilihannya begitu tetap rahmatan lil alamin. Paham ya? Meskipun ketanya sih, paham ya? Tapi tetap rahmatan. Tapi misalnya Abdul Qadir kok katut,
Dia satu malah pun tambah sugar, tambah beli gedung. Ya berarti dia katut seneng dunia karena dia nganggap dunia itu prospek. Paham ya? Ini memang sulit, tapi terus pulau terang. Saya sebagai ulama tetap. Karena saya ini penting, sangat penting. Mulai keluar sering cerita tengah sini. Saya ini berkali-kali melepas yang sakit hati. Biasanya nanti bisa untuk kaya om mereka. Mereka itu yang patang pulau semua melaratkan. Wah, itu kalau mereka yang patang pulau semua melarat. Jadi kalau ngaji ngiler, makan begitu saya kangelan, belum ngomong. Kalau nak ngelepas ya, ini sakit hati. Ya, hati ini gimana? Ibadah duit itu ngaji. Nggak ada tolong pulau nopo. Ya, artinya ngaji beribadah, entah. Dan jenengan marah sabar di sami ganjaran sami galah. Jenengan nopo bodoh dari jenengan di. Pulau sebagai wong alim ini rapati ikhlas, rapati untuk duit, prospek. Tapi pulau sabar di. Sabar wong alim dimulai nanti ya. Sabar jenengan nanti terus larat. Ini sami galah. Ngaji berengan-berengan biar karena kalau saya nuruti seleranya orang ngaji saja, itu tidak rahmatan lain. Apalagi kalau muji-muji berlebihan itu haji, masya Allah, oleh salah ujian bilang, seperti yang haji sama orang bareng-bareng, patang pulau sama nonton kafe orang kelar nopo, orang kelar nopo. Ya kalau nak jalan dia biasa mau tenang. Mau nabi ini umur saya munajat, jadi nabi Dawo apa sih mabrur, salah ujian bilang. Ini mabrur wala sesuatu. Tapi Nabi di Jawa mangkola dari Allah tidak kolal. Cuma hadis ini buat tentang Bali BRI ya itu kan sekolah. Tentang Bali BRI namun apa sih mabrur kita lalu jauh jelas. Tapi tak jamin Nabi di Jawa mangkola dari Allah tidak kolal. Tapi kita tentang memiliki kafe di kolal dari Allah tidak kolal. Mau berdosa. Wah, coba. Tapi sebelum itu kamu kiri kafe wah, udah. Sing muni cocok ku sing mboten apa? Cocok. Ya tapi gini ku wau, timbang nuruti selerane tiyang sitok, nggih. Nggih, timbang nuruti selerane tiyang sitok atau nuruti selerane tiyang napa? Disebut walawit tabal haqqu ahwa'ahum. Napa? Walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man Kalau terus lagi. Wal yatalat tof wala yusiron nabikum wala yusironna wal yatalat tof wala yusiron nabikum ahada. Innahum iyadharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan. Wa kadzalika lan iku mengkono-mengkono kabeh kama ba'atnahum kaya oleh ngutus ingsun ing wong akeh. Aktarna. Ngetokno ingsun. Atlakna tegese ngetokno ingsun alihi ing atase wong akeh kaum agum ing kaume ashabal kahfi wal mukminina lan pira-pira wong mukmin mereka tak ketokno liya'lamu supaya ngerti sapa wong akeh ai kaum tegese ngerti sapa kaum wong akeh ana wak dawuh sak temene janjine Allah taala bil ba'siklan anane tangi sangka kubur iku hakun iku janji sing hak. Bitori di andal kodiro kelawan jalan tak temene zat sing mampu. Zat sing kuwasa ala ina matihim ing atase nurono ashabal kahfi. Diturono almuddata ing mangsa atau wilata ingkang adoh. Wa ibqaihim lan kuwasa netepno ashabul kahfi ala halihim ing atase keadaane ashabul kahfi. Bila godain kelawan tampa pakanan iku qadirun widat sing kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripno wong-wong sing mati. Wa ana sa'atalan sak temene kiamat ularo ibarana kemaman mujud sakka tegese ana kemaman mujud dia ing dalam kiamat. Idyatana zauna nalikane padha pertentangan sapa kabeh. Utawi dawuh itu makmulun dadi makmul li akarna kedhe dawuh akar. Ya tanah zauna tegese padha bentrok sapa mukminun lan kafirun ail mukminun tegese pira-pira mukmin wal kufar lan pira-pira wong kafir. Benahum antarane ashabul kahfi utawa benahum antarane mukminin lan kafir. Amrohum ing perkarane ashabul kahfi. Manane amrul sityati tegese urusan can nom-nom ngene ku ashabul kahfi fil bina ing dalem bangun haulahum ana ing sekelilinge ashabul kahfi. Pakoro mongko padha ngucap sapa kufar ing kufaru tegese pira-pira wong kafir.
Ubnu alaihim bunyana. Ubnu gawe sira kabeh alaihim ing atase asabal kafi haulahum tegese keliling asabal kafi. Bunyanan ing bangunan. Yasturuhum kang iso nutupi apa bunyan hum ing asabal kafi. Rabbuhum a'lamu bihim. Rabbuhum te pangerane wong akeh utawa pangerane kabeh iku alamu dat sing pirsa utawa sing pirsa bihim kelan masalah asabul kafi. Kala ngucap sapa alladzina wong akeh golab kang menang sapa alladzina ala amrihim ing atase perkarane ashabul kahfi. Amril fityati tegese perkarane ashabul kahfi wa hum iku al-mukminuna pira-pira mukmin. Lanat takidan na alaihi masjidah. Yaktine bakal ngalap ingsun alaihi ing atase ashabul kahfi manane kala hum tegese ing kelilinge ashabul kahfi ta'alat masjidah ing masjid. Yusola kang kena dinggo salat apa fihi ing dalam masjid. Waktu ilalan den lampayo apa dari kamu kono-kono binaul masjid ala babil kafi ing atase ngarepe ala babil kafi ing atase ngarepe napa saya kuluna bakal padha ngucap sapa wong akeh ilmu tanazihuna tegese wong sing pertentangan kabeh di adadil kityati ing dalam jumlahe ashabul kafi fi zamanin nabi ing dalam zamane kanjeng nabi ayakulu tegese ngucap sapa dulu sebagian wong akeh oleh ngucap ning Rumute ashabul kahfi salah satu niku telu. Rabihum te kang ngaping papate ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Ini disebut kitmir. Wa yaqulu lan padha ngucap sapa sebagian badun sebagiane wong akeh. Khamsatun. Utawi jumlahe asu iku 5. Sadijum kang ute ngaping 6 ashabul kahfi ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Wal qolani ute pendapat loro li nasrona nasrona kedue nasroni nasroni. Mereka komentar, nak jumlahi ashabul kahfi itu telu, sebagian darani 5. Rajman mau kelawan nebak-nebak bilwoi iklan barang sing ora ketok. Manane donan tegese nebak-nebak atau nyongko bilwoi berarti dalam barang sing ora ketok, ora transparan anhum saking wong akeh. Wa te iki rajiun bali lal qauleni wa te arrasmu bilwoi bi. Mau nebak-nebak tok iku rajiun bali lal qauleni maring pendapat loro ma'an kalian. Wanas kutin asafi rosmanu ala maf'ulillah ngatasi maf'ulah. Eli donihim tegese korona nyangkane wong akeh dari kae mengkono 5 lan 3 lan 5. Waya kulo lan padha ngucap sapa al mukminun ail mukminun ngucap sab'atun utai jumlah ashabul kahfi ku 7. Wa taminhum te kakamping 8 niku kalbu masuni ashabul kahfi. Al jumlah tu te jumlah nang mutadai sing mutadai wa khabari lan khabari mutadai sifatu sab'a dari sifate lapat sab'a. Dia jadi wawi lan tambahe wawi. Wakila lan didhawuhna utawi sifat ku tak kidun tauhid. Wa dilalatun lan nunjukna ala lusuki sifate ing atase tetepe sifat utawa netepe sifat utawa pertemuane sifat bil mausufi lan mausuf. Wa wasful awalaini utawi nyifati barang loro, rupa-rupane salah satu lan khamsatun. Nggih, disifati birrasmi kan tebak-tebakan. Duna salisi ora kok sing ketiga rupa-rupane sab'atu wa saminuhum kalbuhum. Iku dalilun ku dalil ala annahu ing atase sak temene kaul salih. Iku marbiun iku kaul sing diridani wa sahihun lan kaul sing sahih. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi a'lamu bi iddatihi. Rabbi te pengiran ingsun a'lamu bidat sing luwih pirsa bi iddatihim kelawan jumlahe ashabul kahfi. Maya alamuhum ora mirtani hum ing ashabul kahfi sapa ila qalilun kecuali sithik. Dadi ngaten iki, ora ana sing roh jumlah ashabul kahfi kecuali wong sithik. Ora dawuh sapa Ibnu Abbas Ibnu Abbas. Ana minal qalil Ibnu Abbas. Ini sange bedene. Ana uta ingsun minal qalil setengah sange wong sing sithik sing roh niku Mas. Lan dadi ulama sing beda. Sing roh mung sithik. Lah iya aku termasuk wong sithik sing roh iku. Orang ulama ora pede ora pati ulama. Ulama iku napa? Pede itu perjalanan ulama era pede liyane malah buyute napa. Menurut Ibnu Abbas. Sing roh mung wong sithik. Dari Ibnu Abbas, saya aku termasuk wong apa? Sithik sing roh. Terus wa dzikruhum wa zakara lan nyebut sapa Ibnu Abbas oleh nyebut ngene hum te jumlah ashabul kahfi ku sab'atun dua ana itu. Kala to mari mongko aja berdebat sira jadi tegese berdebat sira ing dalam masalah ashabul kahfi. Dan iki ilamiroan kecuali mau debat gohiran kok mau gohirit kok. Dimatlan perkara anjala kang tumurun apa malih kae ngatasi sira. Wala tatafsilan aja jaluk fatwa sira ing dalam masalah ashabul kahfi. Tatlub tegese golek sira al-fatya atau al-futya ing fatwa minhum saking ahli kitab.
min ahli kitab itu sing ahli kitab ayil Yahudi tegese Yahudi. Ki aja njaluk takok ahadan ing wong suci, ahadan ing wong suci. Mun iki kula terangno. Mana sing pikir krungu boten napa-napa barang ra wajib. Oke tenang, Pak. Kula terangno nggih kula terusaken. Dados masalah Ashabul Kahfi niku terkait kalian dala ilmu nubuwah. Kula baleni malih. Jadi barang-barang sing wis kliwat, kados ceritane Sayyidah Maryam, ceritane Nabi Isa, Ashabul Kahfi, termasuk cerita tentang Nabi Zulkar. Itu ceritanya semua itu zaman itu settingnya itu setting dalailun nubuwah. Karena barang sing wis kliwat iku ora iso disetting ulang. Jadi kalau cerita detail itu harus tahu dan itu yang tahu hanya para nabi. Jadi sebenarnya Quran ini tidak mau cerita Ashabul Kahfi itu boten. Tapi karena Rasulullah itu ditanya tentang Ashabul Kahfi dan ahli kitab menjadikan itu termasuk dalailin nubuwah. Anak Muhammad itu nabi tenan ya roh napa cerita. Terus akhirnya Allah nyeritani Kanjeng Nabi tentang Ashabul. Sehingga cara ahli usul fikih tidak ada jaminan kalau cerita orang-orang soleh dulu itu menjadi syariat ning syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham gini rungokno tenan iki. Jadi sampean ndak bisa misalnya berdalih wong aku saiki ngadepi zaman ra kuat, aku tak uzlah, niru Ashabul itu ndak bisa. Sampean dhulik ning guwa, bariku naik nggawa asu. Paham ya? Supaya persis ngajak wong itu. Udah ada tenan, mati tenan. Malah mirip kaya asune malah repot. Malah ra karu-karuan. Karena tidak ada jaminan cerita-cerita itu menjadi syariatnya kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini geleng-geleng. Karena syariat Nabi wong alim haram uzlah lan wajib mulang. Paham ya wajib napa? Mulang. Karena Nabi Muhammad niku donga niku dawuh Kanjeng Nabi, aku mulang ngene iki mergo dawuhe Nabi Ibrahim. Ana min da'awati Ibrahim. Aku pinter mulang ngene iki iku mergo barokahe dongane Nabi sinten? Ini pun Nabi Ibrahim donga, Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakki. Ya Allah, anak turunku kudu wonten tiyang sing dadi rasul. Ciri utama rasul napa? Yatlu alaihim. Alaihim ana wong akeh sing gelem macakno pada orang banyak, macakno ayatika ing ayat-ayat jeneng. Jadi nak ngono dadi wong pinter, dadi kiai haram uzlah. Krana mulange fardu ain. Mulange fardu napa? Ain. Mergo yatu alaihim ayat. Wa yu'allimuhumul kitab. Sebab itu cerita Ashabul Kahfi masalah gelik teng gua itu tidak jadi syariat. Itu cerita masa lalu karena syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong alim wajib mulang. Bahkan wong alim sira gelem mulang niku dawuh Kanjeng Nabi man suila ilman mangka tama ilman uljima bil jamim minan wong sing ditakoki ilmu kok disimpen niku sampeyan dikalungi napa neraka. Paham iki kula baleni malih. Dados cerita-cerita tenggene orang-orang soleh dulu itu udah ada jaminan kalau syariatnya ini masih berjalan dan jadi syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kula aturaken. Karena asal mula cerita itu untuk tidak diteladani persisnya. Asal mulanya cerita Ashabul Kahfi tiang Yahudi Nasrani tangklet Nabi Muhammad. Cerita tentang Ashabul Kahfi. Dan roh orang itu digo dalailun nubuwah. Bukan berarti semua perilakunya Ashabul Kahfi oleh mbok tiru karena kadang syariatnya Nabi beda. Di mana syariatnya Nabi wong alim wajib mulang. Bahkan yang tidak mulang diancam uljima bil jamim minan. Jadi wong alim akhirnya wajib mulang ora oleh uzlah. Cuma pas mulang tok, dhewean itu sering uzlah. Mulang tok mlepuk, suwan tambah mlepuk. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya kalau nak maca teng tafsir ageng. Nabi Ibrahim dawuh wala taziru waziratu wisra ukhra. Wa alaysa lil insani illa masa ini gue senteng ini surat Najm. Amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa alla taziru waziratu wisra ukhra wa alaysa lil insani illa masa wa anna sa'yahu sawfa yura. Syariat Nabi Ibrahim itu termasuk Allah taziru waziratu wisra ukhra. Wong liya ora iso nanggung dosane wong liya. Itu kita masih sama. Wala taziru waziratu wisra.
Terus wa alaisalil insani ila masa'a, bahwa manusia itu hanya sanggup ngamali dewi. Ya sanggup ngamali dewi. Dan itu kemudian jadi firqah, jadi hujjah. Firqah tertentu itu nganggep dongani mayit ra ono gunane. Mergo mayit mau sanggup ngamali. Itu pemaknaan yang sepihak. Dulu Rasulullah zaman Sugeng ngendikan atya bukat dirrajul waladu. Kerja seorang bapak terbaik adalah hasil duwe anak. Kemudian nek wis kasil duwe anak, investasi anak terbaik adalah setelah mati awaladin sholihin yad'u. Paham ya? Jadi nek anak ada mati ingkoto amaluhu ila min salatin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u fihi awaladin sholihin. Sehingga pemaknaan ala dulu itu sudah hilang karena kita yakin dongani mayit itu ana gunane. Makanya tiang sing terlalu engkar kalian dongani mayit itu keliru. Kelirune ngeten, mungkin nak sampean anti tahlil, itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari dongakno mayit ra ono gunane, iku ngingkari ijma. Ngingkari napa? Kula baleni malih. Nak wong engkar mitung dinani matang puluh dinani iku urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane wong ning mayit iku ngingkari ijma. Mulane zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ana mayit tetep disolati. Disolati wisine apa? Ndongakno mayit. Nak ndongakno mayit ra ana gunane berarti salat jenazah ya ora ana gunane. Paham ya kula baleni malih. Nak ngingkari matang puluh dinari 100 dina iku urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane mayit itu omong kosong. Mergo salat jenazah iki isine ndongakno mayit. Allahumma fir lahu wa afihi. Nak kowe ngingkari manfaate dongane mayit berarti kowe ngingkari sunnahe salat napa? Sholat jenazah, sholat ini. Nah, ini pentingnya syariat. Kalau syariat dulu nggak ada, zaman Nabi Ibrahim dulu nggak ada, zaman Nabi Musa bukan ada. Bahkan orang kalau salah zaman Nabi Musa itu tobatnya dibunuh. Fatubu ila bari'ikum tobatnya faktulu anfusakum. Sehingga wong sing salah-salah tobatnya napa membunuh dirinya napa sendiri antar mereka membunuh. Syariatnya Nabi Muhammad enggak. Nah, ini yang sering salah kaprah. Jadi kalau ada cerita Ashabul Kahfi atau Dzulqarnain atau orang-orang soleh sebelum kita, itu tidak ada jaminan bahwa untuk perilakunya kita boleh niru persis. Karena kadang syariatnya sudah mansukhoh, sudah dina. Bang, apalagi awal cerita Ashabul Kahfi itu tidak tentang perilakunya, tentang dalailun nubuwah. Hingga sampean saiki ra iso. Cah dunya saiki rusak maksiat ning ndi-ndi, golek kanca pitu, golek asu, jogo ning ndi. Wah, ora iso. Paling sedina serak kelar mangan mulai. Paham ya? Jadi nggak bisa sampean terus ijtihad begitu itu tidak bisa. Malah ini pentingnya ngaji fikih. Jadi syariat itu ada yang terus, ada yang sudah mansukhoh. Atau syariat Nabi Musa yang kita ada ikut saja kan banyak. Itu tadi misalnya tobat. Tobat zaman Nabi Musa itu yang pernah nyembah anak sapi, itu fakturu yang pusat. Syariat Nabi Riyen nak ono kelambi najis. Sehingga nasib dipotong. Oh itu ngeri. Nah, wis melarat labine loro, potong-potong malah. Enggak. Bang, ini penting kula aturaken karena kadang wong salah kaprah dalil nganggo nabi, asal niru itu nabi, padahal pas syariat kita sudah ada begitu. Syariat kita jelas-jelas Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Alaihim ning atase wong akeh, berarti wajib mulang ning wong akeh. Pokoke kudu ana sing diulang. Jadi wong sing duwe ilmu walau harfan, cara Nabi baliwani walau ayat senajan tosa ayat tetep kudu ana sing mbok ulang. Nggih, tetep kudu ana sing mbok ulang. Jadi intine ra oleh uzlah. Umpama terpaksa uzlah kaya contoh kula wau, besar wasiat. Jadi misalnya sampean kepengin bela kaum fakir miskin, ini kasus wau kula taraken, misalnya ngelepas haji, yo sing haji mbok lem atau hus mabrur la salahu jazaa'ul ilal. Tapi wong melarat-marat sing teko yo kudu mbok lem pisan. Mangkola lelwa dakolan. Sehingga hadis yang dipopulerkan BRI mbok tandingi hadis sing populer kiai. Mane kula rusakake. Bejane nasib hadis al-hasim mabrur la salahu jazaa'un apa? Ilal jannah. Sementara hadis mangkola lelwa gak ono sing gak ono sing masang, gak ono sing napa? Masang. Nah, misalnya terano sing masang, ya inilah rata udah dari takobal Allah minamin. Tapi alhamdulillah, teng desa kula nganti sakniki sing lepas haji kita tetep kula. Suwe-suwe sing haji jangan-jangan ya bener. Ya jangan-jangan
Timbang sampean kaji sangu sombong atau tak sangoni mau berarti ini sampean haru. Niku karo dene Islam swarga krana kaji rugi. Tapi nek berarti swarga keluar dalam ya. Lah bapakku ya ora kaji. Jebule sing Pak kaji ya kaji anyaran, sugihane bapak urung kaji. Akhire malah tawaden ngono apik anut ulama, anut karep dhewe. Lho nggih to, sebetulnya kalau yang kaji saja masuk surga, ya ora kok Pak kaji tok ya rugi. Karena mesti diubah urung buyute apa meneh. Wong usum kaji itu akhir-akhir niki. Nanti ana waiting list nganti 10 napa? Wong riyen narukan niku buyut kula. Niku pertama wong haji cek numpak kapal. Cek nak berangkat terjep mulai setahun. Mulane buyut-buyut kula ngalim-ngalim ajene ra niat ngaji. Ngaji setahun daripada ngenteni suwi terus do ngaji pisan. Lah wonten sing muksor. Dadi pas tok kono haji wis bar. Kula di buyut niku pas tok kono haji wis bar. Akhire teman-teman yang Mekah ya kasil ngalim. Jadi mulai ya gawa kitab ya mulai jadi napa Kak? Ya cerita, sesuatu mau dicek kok haji wis bar atau orang alim. Jadi gara-gara neng kono haji wis bar kan nak mulai rugi. Jadi ngenteni. Paham ya? Jadi ning dinggon nak jenenge ulama rahmatan lil alamin. Justru dengan kita menjelaskan begini, Pak kaji lah ya untung. Karena babahnya yang tidak haji dan kalau memang karena tidak mampu asal sangul la ilaha illallah kita halal. Nah, ini saya mohon teman-teman teng mriki ilmu itu harus diutarakan. Jangan karena yang ngundang wong haji, kowe dewa-dewakno. Iya, lem sithik lah tak kadare sing nyangoni paham. Tapi tak kadare wae. Lah kok misalnya kecewa di sangune dikurangi atau ora situ ya ora masalah. Tapi yang penting kamu itu menuntun umat pada jalan yang benar. Bahwa al-hajjul mabrur laisa lahu jazana ya dawuh Nabi, mangkola la ilaha illallah ge dawuh. Masa pepe dawuh Nabi ke prospek terus sitok mbok simpen perkara apa? Ora napa? Ora prospek umat cak apa. Malah hisab tok malah napa? Dikula baleni malih. Cerita Nabi Yusuf, Zulkarnain maupun cerita sinten Ashabul Kahfi itu tidak semuanya bisa syariat kita karena kadang-kadang syariatnya itu mansuh. Dina seperti wa alaisa lil insani ila ma sa'a ada manusia kecuali yang dilakukan dia. Kalau sampean berpendapat nak ngono dongane anak ra ono gunane, dongane kiai ra ono gunane, iku ngingkari ijma mergo Rasulullah nglakoni salat jenazah. Padahal isine salat jenazah dongakno. Apalagi di Quran termasuk orang baik adalah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orang-orang baik adalah yang mau berdoa, ya Allah ampuni kami dan saudara-saudara kami yang telah mendahului kita. Lah soal kaifiyah itu sampean oleh bantah-bantahan nganti mati nganti kiamat sampean cocokan oleh. Ka ono 40 dino, ka ono 7 dino. Ya sok ben takokno pangeran bener di. Paham ya? Kudu wani tenan sampean sowan pangeran aja kok mentang-mentang kowe biasa untuk order mimpin tahlil terus yakin bener aku. Lah sing sitok aras-arasan kundangan yakin bener Dik. Sama nak yakin tenan kok Sidina Ali wis mun. Mulane kula wong alim idola Sidina Ali mergo mlebuke nekat ngendikan. Dekne ku cek dendam kasus Mbak Muawiyah. Mesti ada apa? Lah dekne cerita ngene. Aku wong pertama sing sowan pangeran sungkep. Sing tak takokno muk sitok. Perkara aku Mbak Muawiyah sing bener sapa iki. Mergo dekne usah ralek. Dunya ora ngarai iso mutus. Jadi kan nak panjen wani silap masalah tahlil. Ya, ojo kok polemik-polemikan kodo matem dhewe. Kowe tak hajut, ya Allah, saya tetap sebelum masuk surga mau konfirmasi terkini. Tapi wani tenang. Ya berarti kowe yakin tenan mbek pendapat ora plepak-plepok ning jamaah dhewe tapi kok tak takoki pangeran. Apa rasane meriang? Itu memang harus begitu. Makanya saya kalau ngaji berkali-kali ngomong, saya ini bertanggung jawab di depan Tuhan. Jadi, tapi sing wani kula sing wani urusan ndongakno ae. Soal kefiah itu sampean iso debat dhewe. Nek sampean yakin tenan, iku gawa nganti sowan. Modho nek sampean yakin untuk berkah untuk mau untuk salam templek, terus ra perlu dibalekno, kaya ora ono fokus dikano yo halal jenis dikano yo halal piye meneh. Nek sampean yakin mek pendapat iku, engko nggo sowan pangeran. Mbok critakno kronologi ini. Gusti, ada yatim kere terlantar meler, terus nganakno kundangan.
Kulo dikei berkat kata, kulo pangan dan kulo yakin halal kemun dikekno. Bener apa boten ki nak wani ngomong ngono. Paham ya? Paham ya? Nak wani ngomong ngono ya hebat berarti. Paham ya? Jadi ukuran ya terus ukuran pendapat niku ditampi pangeran boten niku dawuhe sing aran hikam. Kowe nek ndek pendapat itu timbang-timbang. Jika Anda yakin bisa sowan niku ning pangeran, maka pendapat itu berarti benar. Tapi jika Anda sendiri tidak yakin kena bogo sowan ning pangeran, berarti pendapat itu salah. Oke wanita. Kenapa? Iku dari Sayyidina Ali. Ana awaluman. Aku pertama wong sing yatsu benaya kali Rahman. Sing sungkem ning ngarepe napa? Pangeran. Lil khusumah krono tukaran napa? Jadi Sayyidina Ali cek kepengin konver. Dan itu nyata. Mulane ketika Kanjeng Nabi termasuk adile pangeran, itu somben hatta yuftasalul qarna alal jannah. Nanti wedhus sing sungguhan, wedhus duwe sungu, tau durung kok wedhus brujul sing gak duwe, itu tetap dihisab. Meskipun nanti akhirnya semua hewan kuntu itu roba, kan jadi kuni napa? Turun. Tapi tetap kisahnya diselesaikan. Jadi wedhus sing berangkat, tau durung kok wedhus sing brujul, pemene tau demeni bojone Pak. Niku tetap napa? Tetap napa dihi? Niku hati sosial. Hatta yutasolil karena halal itu tetap bisa. Jadi kasus tua dan sofa dulu kan tetap bisa. Guru, murid tak itu bisa totalan kafir. Karena pangeran tetap mengaplikasikan, mengekspresikan keadilannya pengen. Itu Sayyidina Ali tetap pengen takut terkini piye. Sebenarnya wanita orang kok bener di setuju Jumat poso. Ayo teman. Oh coba kayak negara nuruti terus ngerasa men. Murai, contoh tersebut total. Kenapa? Bahwa semua keputusan hukum itu sampean tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu. Mentang-mentang diterima publik terus ngerasa bener deh. Tidak bisa, tetap ning Quran bolak-balik dibaleni. Sampeyan inawa yakum benahum bima hum fihi salihun. Sampeyan pangeran sing ngukumi apa yang kalian perselisih. Nah, itu bar kabeh terus payunabi hukum bima kuntum sama. Sang Allah dhewe sing nanti mutus. Anu diputusno misale Rukin Mustafa, salah ya kayak Rukin. Iku terus keapiane Rukin dikekno Mustafa, keeleane Mustafa dikekno Rukin ora kuwapo. Jebule Mustafa ora ndek keapian. Ngono rumete ya. Makanya di Quran itu ada ayat hadzani khusmani ikhtasamu fi rabbih. Jadi Sayyidina Ali itu punya masalah besar dua. Beliau tahu tukaran kalian paman-paman di zaman kafir. Tak usah Islam di tukaran bersinten wah. Iya, dari Sayyidina Ali, ana awwalu man yasudena yati rahman. Aku pertama wong sing sungkem ning ngarepe pangeran milik kusuma. Nyelesekno kon. Jadi kula sampeyan iki diadepno pangeran. Tapi kula wis seneng mawon karena kula terus ngaji sore wau saya itu kalau asal sing hisab Allah diambak nggih baik-baik. Kalau niru cerita tentang Ihya nih, ya orang bisa ya Rasulullah nanti yang hisab itu siapa? Allah. Allah sendiri apa ngutus malaikatnya? Allah sendiri. Wah kalau gitu bagus dong, nggak apa-apa, mulai semeneng. Dari kaji Nabi, kenapa Pak senang? Selama ini kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Makanya dia nanti juga baik-baik saja. Ya. Ternyata Rasulullah muji dah. Akhlak orang itu bejo. Caranya senang pangeran ekstrim. Jadi dia aja saja, berarti kadang-kadang bisa pangeran. Makanya di sini aja saja, ini nyaman. Nah ning dunia kan pengadilan itu dimanipulasi. Suara rakyat itu dimanipulasi. Tapi nak ngarep ini kan. Lah masalah tunjangan wong bingung. Nah, sampai yang terlalu yakin punya cahaya tembok pangan rapopo alasannya hukum ada. Biarnya dikai. Saya yakin sampean rawani sowan pangeran. Apalagi kalau sampean di rumah punya tabungan 2 juta, di beras sak pintal, doyan duit 10. Sampean yakin dia mau? Saya yakin siap tuh malaikat mungkar. Saya yakin. Semua ini mesti. Begitu juga ngoten, gara-gara diorder wong haji, sampean muji haji berlebihan. Sing teko ngrungokno ngiler ka. Masya Allah, aku ora kelar kaji ya, bejane wong iku Gusti nasib kula kok sial ngeten. Sampai nanti hisab.
Karena bikin kecemasan, Pak. Bikin kecemasan publik, Pak. Bikin kecemasan apa? Pak. Menteror kaum apa? No, menteror. Lho boten ini sampean kiai ini biasa pidato rasa tersinggung iki kulil hak kalau karena muron ini. Nah, namanya menteror kaum napa? Sampean kiai tenan, lanang tenan, wong alim tenan. Iki pidato standar. Alhamdulillah Pak Niki kerso haji. Haji itu luar biasa, duit 30 juta demi kangge. Itu ngono dadi haji. Nggih jenengan atuh ngono dari pikir sing mabrur. Yaitu pikir yang tidak ngel. Pak. Di hajine yo mabrur pikire ngene kok. Lalu sebenarnya ketemu dengan suar. Itu dulu Rasulullah itu begitu. Rasulullah itu kalau ngendikan itu fact. Ada sahabat yang kuat perang dengan sarananya ya dipuji. Tapi sahabat yang tidak kuat perang karena sarananya tidak punya. Itu ya langsung dihukumi. Ghairu ulid dorori. Yang tidak perang karena ada madarat, ada udzur, tidak apa. Itu langsung disusuli. La yastawil qa'iduna minal mu'minina. Itu sebelum itu ayatnya enggak ada ghairu ulid dorori. Langsung wal mujahidina fi sabilillah. Tapi terus langsung Abdul bin Maktum ngajeng, ya Rasulullah, kita ini tidak mampu perang, tapi bukan berarti tidak mampu, tidak mau. Karena kita ini picek, buta. Malaikat Jibril terkok. Ditambahi ayat la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulid. Makanya saya pede dengan pendapat saya. Rasulullah nanti untuk wahyu niku tanpa lafaz ghairu ulid dorori. Wong-wong jihad itu luar biasa. Akhirnya ngomong sing reso jihad kados Abdul bin Maktum karena dia buta, melarat, buta. Wis repot iki napa? Melarat. Yo awake reso berjuang, dunyane reso. Anak buta sugih kan dene ra melok jihad, dunyane melok napa? Iya, kaya kanca kula nak crita, kula melarat nak turu bar subuh dari nganggur. Nek wong sugih turu bar subuh gak nganggur kok tokone buka. Paham ya? Lah itu langsung betapa seriusnya masalah ini langsung Jibril turun digawe Allah. Wahyu turun ditambahi wuru ulid. Jadi orang-orang yang tidak jihad, padahal tidak ada masalah udzur, maka kena hukum gini-gini. Sama, orang haji itu wajib. Ya, tapi bagi mereka yang kena udzur miskin, tetap kata ulama darah ini buatan. Tapi ya berat jadi ulama. Tentu pidato gitu tidak populer, sangat-sangat tidak nopo. Musara kula payu kula teng desa kula tok, pancen ora tau gelem teng desa liya. Ya, tapi jejak Pak ya, tapi kudu jane 5 menit. Tapi alhamdulillah rata-rata sing kaji malah baca niku wis wan kuwi. Anggen-anggen leres jenengan. Mau mlebu swarga syarat kaji niku lho bapak kula ora mlebu. Perkara niki derek napa? Ya alhamdulillah wong Indonesia rata-rata mbayar kaji sehingga teori saya masih diterima. Paham ya kula baleni wong masalah nasa masuk mungkin wonten sing dereng. Dados hukum teng Ashabul Kahfi wong oleh minggat ketika ada masalah. Niku ra mesti berjalan sampai sekarang karena syariat kita adalah wong ngalim kudu wajib mutlak. Jika saya kira iso mentang-mentang dunia akeh maksiat, mimpi ana katokan cekak blodor, mimpi ana maksiat terus ngajak kanca itu golek ya aku. Paham terus marabu. Wah, iso jare niru sinten Ashabul mboten sak. Karena syariat kita adalah wong ngalim wajib mulang. Balighu ani walau napa? Itu disebut termasuk akidah Islam adalah bahwa syariatnya Nabi itu menasah syariat Nabi sebelumnya. Kecuali masalah akidah. Oke, kalau sudah beberapa contoh, ya, bersama tambah yakin. Tobatnya kaum Nabi Musa saling membunuh ketika bernyembah anak pedet. Patuhu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Sementara tobat kita orang perlu saling. Nabi Ibrahim, Nabi digunting. Nabi Musa juga digunting. Kita cukup diumbah. Jadi banyak sekali syariat-syariat yang terus beda kita dengan nabi-nabi. Sholat dengan cara begini juga hanya syariat kita. Makanya Nabi sering bangga, itu khamsan lam yu'tahun nabiyyun qabli. Saya ini diberi 5, yang Nabi sebelum saya tidak dikasih itu. Jadi banyak sekali keistimewaan tenggene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga masalah-masalah koyo amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa Allah taziru wa ziratu wizra ukhra wa alaysa lil insani illa ma sa. Terus kemudian sampean bentang-bentang, jarene Nabi Ibrahim wong mau tanggung ngamale dhewe. Itu tidak bisa begitu. Syariat Nabi Muhammad sing bil ahadits as-sahihah al-wahidah iku netepno ana syafaat.
Berarti ana wong sing amale ra cukup tapi mlebu swarga bisa faati Rasulullah. Berarti kan ada unsur orang lain yang mensafaati di. Begitu juga syariat Nabi nek ana mayit disolati, jenenge salat jenazah. Berarti mayit juga butuh doanya orang hidup. Berarti doanya orang lain. Apalagi Nabi secara sorry ngendikan idza matabnu adam in qata amaluhu ila min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awalatin sholihin. Bahwa kita boleh polemik masalah hitung dino 100 dino itu polemik kaifiahnya. Tapi kalau sampai polemik donga ora manfaat. Sampean mukhalifun lil ijma'. Eleng-eleng itu menentang napa? Kalau ngingkari manfaat itu eleng-eleng. Karena ndongakno mayit iku sabitun bil Quran wa sabitun bis sunnah. Di Qur'ane nggih wa walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil. Nah, hadisnya karuan Rasulullah itu berkali-kali mimpin sholat jenazah. Padahal intinya sholat jenazah mendoakan. Paham gitu? Terus pun-buatan rancu, sampai pun-buatan rancu. Ini pentingnya ngaji. Jadi kalau masalah syariat Nabi Ibrahim alaihissalam ini lawat umpomo maknanya kayak kata mereka, itu tetap orang ngaji untuk syariat Kanjeng. Apalagi nggak ada jaminan kalau maknanya kayak yang mereka tafsir. Ya misalnya manusia itu mau sanggup ngamali dhewe. Tentu anak kita ini ya bagian dari ngamal kita. Karena dia cara lahir sababul wujudil walad ini bisa babil mergo sebabe anak iku ana napa? Lane Nabi nate dawuh wa inna atyabaka birrajuli waladuhu. Dan sesungguhnya terbaik dari kerjanya seorang bapak adalah anak katil duwe nggih to nggih. Tak wali-waline si Abdul Qadir, tak wali-waline Imam Ghazali, tak wali-waline Imam Nawawi, umpama ora ana anak iku agama ora nganti saiki. Lan kula nabi anak kula niku kula hormat, kula jenengan mati. Sing terus agama tetep anak kita. Anak kita terus nomornya sampai anak-anaknya kita. Itu disebut yarisuni wa yarisumin ali napa? Ya. Jadi ora iso wong anggap anak itu bagian dari terpisah dari kita, maksudnya enggak iso. Paham ya? Jadi sampean mulane sing yakin nak anak itu bagian dari kita. Sebab itu wonten dia akilah nek ngene fikih. Nak anak mateni sibul khotok, iku keluargane kena denda semua. Karena anak tidak terpisahkan dengan apa? Orang. Tapi ngeten teori-teori detail ngeten iki pancen butuh ngaji kata. Wong saiki salah kaprah. Mumpung koyo syariat Nabi Ibrahim mboten mesti kadang syariat yang tertentu itu statusnya mansuh. Statusnya apa? Mansuh. Paham ya, terus ini masalah-masalah detail fikih tapi perlu kula aturaken ben boten salah paham. Nggih, ben boten apa? Salah paham. Jadi kalau kalian ini nak manfaate donga lil mayyit iku bil ijma'. Paham napa? Yang jelas-jelas nang nggone salat jenazah gitu. Ini Allahumma ighfir lahu wa afihi wa fu sampai pangeran dirayu dipek menangi dhewe itu ana mayit tak dipek menangi dhewe Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani nak apik tambahi Gusti tapi nak elek sepuro dipek menangi apa mestine ora dipek menangi dhewe nak apik ya wales sak kadare nak elek ya wales sak kadare kan ora iku dipek menangi dhewe nak apik kon lipatno nak elek kan iya dipek menangi dhewe tapi wong kadung njaluk menisan. Ya tapi dipek napa? Mun kula terusaken. Wala taqtafi fihim minhum ahada. Wala taqulanna lan wa ta'ala lan takok ing nabi sapa ahli Makkah sapa penduduk Mekah an khabari ahli Kahfi saking critane ahli Kahfi. Pakola moko dawuh sapa nabi. Ketika nabi ditanya, "Mas critane Ashabul Kahfi piye?" Jawabe nabi, "Ukhbirukum bihi wa Ukhbiru bakal nyritano ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan khabari ahli Kahfi wa ing dalam sesuk. Walam yakulan ora dawuh sapa nabi insyaallah dawuh insyaallah. Ketika nabi ra dawuh insyaallah kana jalan mongko tumurun apa dawuh wala taqulan li syai'in inni fa'ilun dzalika qatan illa ayyashaallah. Wala taqulan lan aja ngucap temen sira kabeh li syai'in maring perkara. Li adbi syai'in tegese krana are perkara. Kowe do ngucap ngene ini sak temene ingsun fa'ilun bakal nglakoni dzalika mongkon-mongkon syai' godan ing dalem sesuk. Yo sesuk tak critani. Tima tegese ing dalem perkara tak dulu kang bakal teko apa men zamane sangi zaman. Illa ayasa'allah kecuali mbok barengi dawuh insyaallah. Ila ayasa kecuali enten ngersano sapa Allah apa.
ai lamu talab pisan kesele wong sing nggoni di masyiatillah kelan kersane Allah taala. Di antakula gambar untuk ngucap sira kabeh insyaallah. Waktu lan ini sira robaka ing pangeran sira. Masyiatahu tegese kowe eling kersane Allah. Tingkah mulai eling mu'alikon hale wong sing gantungno biha kelan masyiatillah. Kamu selalu bergantung isane nglakoni perkara nek ana kersane Allah. Ida nasita nalikane lali sira atak liko ing gantungno perkara biha kelawan masyiatillah. Waya kunulan ana apa zikruha eling masyiah iku badan nisani sause lali. Iku kadzikri ha kaya dene eling masyiah mal kauli sertane pengucapan. Kala dawuh sapa Al Hasanul Hasan wa ghairu lan jane Al Hasan Basri. Asal madama selagi ne ana sapa wong fil majlis ing dalam masjid. Jadi nak bar meni. Sesuk teko nggonku yo. Terus sampean merasa karena memastikan tuh potensi salah, potensi ngelani janji tambahi insya. Tapi nek insya Allah mesti dari mesti teko. Tapi insya Allah saat ini juga akal-akalan. Gue ngerti, sesuk utang bayar. Ya insya Allah. Tapi niatnya pun ngelek. Kenapa? Maksudnya orang mengenai kurang. Waktu lan ucap sira asa menawa ayat dia yang tahu nunjukno sapa apa. Asa menawa ayat dia yang tahu nunjukno sapa apa. Masalah asa ini wonten sing maknani khobar, wonten sing maknani fa'il. Ento nunjukno ning ingsun sapa Rabbi pengiran ingsun. Asa ayat dia ni sapa Rabbi pengiran ingsun. Di akroba maring perkara sing wis parek minhaya dibanding iki. Min khobari ahlil kafi dibanding ceritane ahlil kafi fitdalalati atau fitdilalati dalam nunjukno ala nubuwate ngatasé kenabian ingsun. Niku sing maca sebenarnya